Je connais l'occitan, mais parce que il y a quelqu'un qui est venu à l'école et qui nous a appris l'occitan. E cossí s'apèla? Edith. E es que aquò t'agrada de parlar l'occitan? Òc. Òc. E perqué? Parce que c'est une langue des anciens et du coup, ben, j'aimerais entretenir cette langue. D'acòrd. E es que es parlada dins ta familha? Un peu, oui. Un peu, qui, ton pepè, ta memè? Mon papy, ma mamie et un peu mon père et moi. E es que as aprestat quicòm per uèi, per recitar una cançoneta o quicòm? Oui, une petite chanson, oui. Ah, on te laisse faire. Hi ha, hu la la, la morièra, la morièra. Hi ha, hu la la, la morièra va dançar. Voilà. C'est bien, bravo.